Физикон культурӕ ӕмӕ спорты архайынӕн сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕды ӕнӕниз цардуагыл фӕцайдагъ кӕныны тыххӕй ӕмбӕлон уавӕртӕ саразын актуалон у алы паддзахадӕн дӕр. Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уалдзӕг у спорты рӕзты хъуыддагмӕ йӕ хайбавӕрд чи хӕссы ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры спортыл чи цайдагъ кӕны, нӕ уыцы ӕмбӕстӕгтӕй сӕ иу Хуссар Ирыстоны боксы тренер Дзигойты Ацӕмӕз. Ацӕмӕз райгуырд Хуссар Ирыстоны, йӕ ныййарджытӕн Хуыцау балӕвар кодта дыууӕ фырты. Сӕ кӕстӕр уыд Ацӕмӕз ӕмӕ йӕ уӕлдай буцхаст кодтой. Ахуыр кӕнынмӕ бацыд нӕ горӕты аивӕдты лицеймӕ. Скъолайы къӕсӕрӕй бахизгӕ кӕд ахуырмӕ уыйбӕрц рӕвдз нӕ уыд, уӕддӕр ӕй йӕ фыццаг ахуыргӕнӕджы фӕлмӕн ӕмӕ ӕмбаргӕ ахаст разӕнгард кодта. Кӕд ӕмӕ йӕ мады тынг фӕндыд, цӕмӕй йӕ фырт аивады хаххыл ацыдаид ӕмӕ ирон националон кӕфтыты сусӕгдзинӕдтӕ базыдтаид, уӕддӕр Гӕбӕда лӕппуйӕн йӕ чысыл зӕрдӕ хсайдта спорты хахмӕ. Мӕ фыд против нӕ уыдис. Имам хӕлдар особо Голливудтӕ ӕмӕ мӕм хӕлдар куы нӕ кодта, бо хӕжормӕ кӕрӕгмӕгонд босыдтӕн ки, кӕм фӕхӕлдӕн ки, скъолайы фӕхӕлдӕн ӕй постоянно хъоскодтой афтӕ кӕнӕ хыл кӕнӕ ви кӕнӕ дӕлӕ. Ӕмӕ йӕ восналени якы боздадимӕ фӕхыл кодтой афтӕ мо кӕн, голимитӕ мо кӕн, ирон куыд вӕййын бойда, мод мӕ фыд куыд вӕййын бойдан чафта. Мӕ мад больницӕйы кусы операционный медсестра, мӕ хистӕр ӕфсымӕр кӕситӕ борбомӕ ссыди, гыццылӕй фӕстӕмӕ бирӕ фӕсыдис. Ӕз боксмӕ куы вообще ме фсымӕр скъолайы рӕстӕджы ссыди ЦСКА-мӕ трефка кӕнын. Москвӕ та стӕй Питермӕ ссыди, стӕй там трефка кодта. Ӕфсымӕр дӕр хорз ӕнтыстӕн уыди, гыццылӕй уый Россия, Россия рамбылдта хӕзары медӕлттӕ уымӕн дӕр ис, уый дӕр ӕнтыстытӕ уыдис. Кӕм-иу мемӕ чиныг нал хастон скъоламӕ, зӕгъын, урок ӕмӕ рарвитой, фӕлӕ трефкамӕ та сыдтӕн мӕхигъӕды. Ничидӕр мӕ заставлять кодта, ничидӕр мӕ тыххӕй кодта, фӕлӕ мӕхуыдтӕг самостоятельно трефка рӕстӕг ӕрцыдис ӕди трефкамӕ мӕхуыдтӕг абсолютно лӕвӕрдтон мӕ босыдтӕн. Заира Мироновна нын уыдис, ӕви первый классмӕ куы бостӕн ӕдӕрис ахуыргӕнӕг лице. Первый пятый классы, пятый не то шестой уыдон нын уыдис. Мӕ тынг хорз ус, уый ерын дӕр ма фенын байда, ма фӕсинтӕ кӕнын байда, фӕлмӕнзӕрдӕгонд адӕймаг у. Первый классӕй шестой классы адӕймаг уӕддӕр Афтӕ гал-гал-иу дӕр кӕнджа, фӕлӕ дын замечание куы дӕттой, уӕддӕр афтӕ-иу нӕ уыди мытон, афтӕ замечание мын куы радтой, уӕд-иу уӕддӕр сывӕллон сывӕллон уже гал-иу дӕр уый нал кодта, уже адӕймаг. Танцытӕм сыдтӕн, фӕлӕ мӕ танцытӕм именно мӕ фӕндыди боксмӕ. Борбомӕ дӕр-иу басыдтӕн, мӕ иджы максимум иумӕ фӕдӕн Борбойы дӕр, фӕлӕ уӕддӕр мӕ боксмӕ иумӕ фӕндыдис. Én a szóban der is a sportban der már nikudem der фӕндыди, афтиддӕр мӕ бокс фӕндыди, бокс, бокс, бокс и всё. Спорт алчидӕр характер дӕм куы нӕ уа, уӕд физикӕйы сфӕнды тыхджындӕр у, фӕлӕ характер у самый главный. Афтӕмӕй, фӕлтӕрд тренерты ӕххуысӕй арфдӕр базонгӕ боксимӕ ӕмӕ хайад иста бирӕ ерысты куыд нӕ республикӕйы, афтӕ республикӕйӕн ӕддейӕ дӕр. Фыццаг тренер мын уыдис Хасев Владислав Ревкомӕ бацыдыстӕм. Ревкӕй куы нӕ исыдыстӕм, Ревкомӕ уӕд-иу нын замечание дӕтта, Ревкомӕ нӕ сӕвӕз. Трефка ма расу, стей ма дворим смардар имам фахел кутта видар умашед имей кокро трефка ад имам хел кутта имей в основном. Ну, гецелеваттер вейн бой додем оги зивекен агоди камдар ида гошгедар ракутта камдар куттер камдар сапаздат кутта имей ёфта. Azt уже кудыштыр кутту нумагаска уже трефка титта пропускать титта но кутту. Тетча хаташеттен вообще гөржесту мавария майвад намафандаг титта гумедесте. Мана вафет соревнований там где 6 кило, 28 кило или 33 точно на грамота дар хажарюш грамота намафет чахатия дашетта. Сте умефастам уже ошедестем ками Кисловодск можестам вот масти фолама. Скъолайы рауагъдон къласы Ацӕмӕз фидарӕй аскъуыддзаг кодта йӕ дарддӕры цард спортимӕ сбӕттын ӕмӕ Цхинвалы 11-ӕм астӕуккаг скъола каст фӕуыны фӕстӕ Ацӕмӕз ацыд Петербургмӕ. Уым дӕр йӕ тренировкӕтӕ нӕ ныууагъта ӕмӕ сӕ адарддӕр кодта зынгӕ тренерты къухдариуӕджы бын. Йӕ къухты бафтыд бирӕ ӕнтыстытӕ. 2007 года точно яқодекан хайви водис мадеккак соревнования уже тахчендар международный турнир на Абхазия водис ма удам ошеттан. Ма уше турнир рамбылтун в основном ивад бомбастун уже за ма буду мазан пробат рифканен жах бойдо. Ивад умер тахер рамбылтун ма первый место бачахстун. Абхазия. Цевалуни хот крамбла дуа хот крамбла вад уже قد бойдо ма тахчендам ма кума дорттерм будун сайулдар ма нафташедисти я уше امبلتم в пользу шедестема уже قد канем бойдо тузан кума рамблун შტრდატ უნითაზან ყომატვეიფკო კანუნ ჯაბა ჭრიბოევი იოს ფარასთან ავდი შამაი სორენოვონით ამშავამ ზოლთანან იოს ოსუბონ ავდის ქიქამ ტრიფკო კუტტომ ქიქამ ტრიფკო კუტტომ პიტერ მოშეტან ტრიფკო კანანამა ნეჩიტან ფეჭო მაჯაჯათამ შორტან მამა პიტერონ ხაჟარი მეუდუნე ტრიფკო მაშტან მოშუტკე პოსტიანოლებუნდა როისომიზარ როისომიზარ მაშოყანტაჩიუდეს ტიულდარ ტურნირთედარ первенство Санкт-Петербурга иулдар сарамбылтумаман стема тренер спилдогот кутта Эдмадам рошу олимпийский надежды ҷис интернат олимпийский надежды хойне шаргадар ямидаканес трефкадар ямидаканес удан бошеддан сти омаҷуди тэнг струга тэнг трефкадар ҷаҷахшед иврасаг тренер таманудис Сидоренко Игорь Васильевич тэнг хурзаде могу тэнг тэнг хурзаде могу нахобартам трефка куттам шатта куттам соревнований шедестам сбуртам шедестам нахобарта хуршедестем бэлтом ман бэлтом эрни питера куттам ади озам идаги дуа хаттордам шеттан чеба ма наишеттан сард ма новый год ма наимен эрдагоз эрдогоз мешеттам имамич тоюди заган филдар соревнований тамошум азан хажам азан филдар бидар таласу шолдар хаттам мастерский турнир маҷа первый место мастерский турнир тови ма первый место ку бачахсе матте мастер спорта России даттенч ма шолдар хаттам меҷа хат второй стан ина хат третий стан иврта хаттам ма иврта хат ки третий стан ки второй стан та хемат тихчен одам ҷавем тихчен лапута ҷавем бойдом дар олчи дар шаве шамай я мастер спорт ровдиса мен шамай язвани фафл дар кануи то что мастер спорт шамай рот питере команда шедестан Североморск ма мана нумеди мастерский турнир ма ҷартахал фадан масти ма мастер спорт мсахас куту ма мастер спорт России сти рвестуй. Ацӕмӕз рыздӕхт йӕ райгуырӕн Цхинвалмӕ ӕмӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыд Хуссар Ирыстоны университеты физикон хъомылад ӕмӕ спорты факультетмӕ. Уыцы иу рӕстӕджы кусын райдыдта сывӕллӕтты боксы тренерӕй. Цыбыр рӕстӕгмӕ уымӕн йӕ бон ссис бирӕ хорз спортсментӕ бацӕттӕ кӕнын, кӕцыты къухы бафтыд ӕнтыстытӕ алыгъуызон ерысты. Ацӕмӕз йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын спорт ӕрмӕст сӕ уӕнгтӕ нӕ фидар кӕны, фӕлӕ ма сӕ удыхъӕд дӕр. Кусемадариад бошеттам споступат кутумя физкультурный фадан. Сывӕллӕттимӕ кусану фаладжы. Ире мана мазардамашаве зындар вейн бойдо одемог фалагадар боканен бойдо фаладжы. Одемоган язарда иссавиу мабун хавиу орозун мазар вообще мам дар дар қудан дар вейн бойдо ман дар маквесно вожун или дар искудан бошаун или куттар сорозун охам худум дар вейн бойдо. მახიზარდამაშავავი სვალატა მახუტა სვალატა ბირა ორზუმაც სვალატამ ბოშან ბოიდონა ოდემოგანენ ჩუნდარ ვენ ბოიდოს იმადარ კამდარ ხუდგა ყოზგა ლაგცილ შინდა დარ ფაკარან ბოიდო დარ გწილთა გწილთასტმა ზოლმაქურ ბოშოსვალუ ოჭუყუმა დისციპლინა დისციპლინა ჯქნავა ქოსნადარ შავ როზმა ვაფშე ყუმაჯ დისციპლინავა სტისვალუ ნირენ სვალუ ნანი ოფტა ყუმა ბოშამუნა იმე Нӕмынӕй нӕ вилижахскӕнӕн нӕ кумиохта дахи дахи дар охабын автомат автобоша муной шамайцел кысхар кӕной кӕд галиу кӕной дар сабыр или золмак фашашой мадака финой дуже дорд богушка дар аттар уже бошой маструэлла уй или тасахишан чат бодуй шамай қалаба мо кӕной сывӕллӕттимӕ ирын интерести дӕр интерести дӕр ме шама уый тыххӕй ма сывӕллонӕн самоныс ма сахуыр вистеринг ма кысхиза мя кövдиса мя джах кароза касен чинната да мя дахта дар касес манда солч дар рост розы додем моган яхи видяк приятно ваем бойда швалда фанде дахта букс фанде сывӕллон дахтаг сахуыр кодтай дар дахи почти дахта букс канес дин шамоны саибен розы. Цыфӕнды хуызы спорты архайӕг спортсменӕн дӕр сӕйраг у, цӕмӕй цӕуа ӕмӕ фӕлтӕрддзинад иса ерысты. Уыдон арӕх цӕуынц турниртӕм, суӕвынц уӕлахиздзаутӕ, се нтыстытыл сын уӕлдай тынгдӕр райы сӕ хъомылгӕнӕг. Ӕвзонг фӕлтӕрдджын тренер йӕ хъомылгӕнинӕгтыл тынг ӕнувыд у. Уый сын сӕ ӕнтыстытыл райы сывӕллонау. Алкӕмӕн дӕр ын ис сӕрмагонд ахаст. Йе нтыстыты тыххӕй Ацӕмӕз бирӕ хӕттыты хорзӕхджын ӕрцыд алыгъуызон хорзӕхтӕй, фӕлӕ ӕвзонг тренер иууыл стырдӕр ӕнтыстыл нымайы йӕ хъомылгӕнинӕгты уӕлахизтӕ. Вӕдджӕн приятно дӕр уый сӕмӕй сывӕллоны ахуыр кӕнай, мяшас ахуыр кӕнай дын кӕвдиса, адӕймагӕн ӕй тынг приятно у тынг. Ин мӕхицӕн шы нӕ бантысти, уый дарддӕр амонын сывӕллӕттӕн мӕ мӕхицӕн шашипкатӕ уыдис, уый дӕр сын амонын сӕмӕй уыдон шашипкатӕ ма аразой. Стӕй сывӕллон афтид спортӕй нӕ сывӕллоны хъуамӕ залмӕ куы рбассадай, хъуамӕ ахуыр дӕр кӕна, йӕхи куыд дара, афтӕ нӕ йӕ бокс кӕнын сахуыр кодта ӕмӕ стӕй уынгтӕм рахиза ӕмӕ йӕхи взӕр дара, или галиу митӕ кӕна, или кӕмдӕр горӕты хыл кӕна спортсменӕн вообще афтӕ зоныс, мӕнӕ серьезный спортсментӕ чи сты, уже чи добиваться кодтой дзӕбӕх стыр ӕнтыстытӕ, уыдон вообще сӕхи ахӕм сӕмӕйдӕртӕ хизгӕ кӕнын, сӕмӕй уӕлдай ма куы фӕхылай, уӕлдай ма саразай дисциплина хави сывӕллонӕн хъуамӕ фыццаг очередь хъуамӕ йӕхи дара дзӕбӕх, ӕй хъуамӕ сахуыр кӕной. Горӕты дӕр куы хистӕртӕм куыд хъӕуы журын, скъолайы дӕр йӕхи куыд дара, хӕдзар дӕр фӕстӕмӕ ма жура, хъуса сӕм. Уый ныййарджытӕ разгӕ дӕр у афтид тренерӕн йӕ бон суы залмӕ дӕм 2 сахат сӕмӕ уже 2 сахаты. Ир мӕнӕн вӕйын байдал моментты мидӕг дойстуцын. Трефкай фӕстӕ сбадын байдон, сбадын сӕ кӕнын байдон. Мӕмӕ вӕйын байдал трефкай фӕстӕ хӕви дойсту. Скъолайы куыд ахуыр кӕнут, дойсту уӕхи куыд дарут скъолайы, чидӕртӕ мӕн зӕгъын байдан ныййарджытӕй дойсту галиу кӕны скъолайы, мӕнӕ зӕгъын байдан, мӕ цӕстӕ фӕстӕ зӕн ахуыргӕнӕг мӕнӕ загъта. Мӕ зӕн боксӕй дӕр зӕн арвитджын, зӕн нал ӕрбауадджын, зӕгъын уӕхи дзӕбӕх куы нӕ дарат, зӕн дзӕбӕх куы нӕ ахуыр кӕнат, сӕ ахуырмӕ куы нӕ ӕркӕсат, уӕд. Мӕ сын уый дӕр зӕгъын байдан, дойсту ахуыр куы нӕ кӕнай, уӕд дӕ зӕн спортсмен дӕр нӕ рауайджынис. Се 6 аздӕй мӕм ӕрбацыдысты, 6-ӕй мӕ цындерын шаласташай уже 14 лет тацелшава. Вообще гыццылтӕ дысты мӕ уыдон йӕ мӕ цӕм мӕхуыдтӕг хъомыл кӕнын. Мӕ уже мӕ бирӕтӕ уже мӕ хсӕстырдӕртӕ дӕр сты, нӕма 14 лет мӕ цӕм нӕ фӕлӕ уже мӕ хсӕстырдӕртӕ дӕр сты. Мӕ приятно мын у, конечно, ин гыццылӕй фӕстӕмӕ кӕй схъомыл кодтой, момент ма цӕй журын бынӕн, йӕ дойӕстӕ дыстут, нывтӕ дӕр ма цӕуынӕн кӕнӕн байдазан. И гыццылтӕ дыстут, базан ин кӕй ястас истут уже. Адӕймагӕн приятно уӕдӕ сывӕллоны куы хъомыл кӕнай, уӕдӕ стӕр уже стӕй йӕхи хъомыл дӕр афтӕ тустой, йӕ трефкам ӕрбасыди мӕ йӕ ахуырӕй кӕныс бокс. Стӕй куыд стыр кӕны, афтӕ янысто сывӕллон зӕнджын дӕр кӕны, ӕгъдауджын сывӕллон дӕр у. Уже фӕзынын байда, куыд стыр кӕны, уый уынысӕй тустой, йӕхи джах дары горӕт дӕр, трефкай дӕр серьезно у, ӕгъдауджын сывӕллон, уым адӕймагӕн приятно у, уӕдӕ. Ирыстоны фылдӕр сывӕллӕттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны Зӕджыхъӕуы республикӕ уыдис уырдӕм цокуыдтой сывӕллӕтты. Мӕ уым рамбылдтой, бирӕ рамбылдтой уым. Мӕ российский гражданство кӕмӕн уыдис. Российский гражданство уый та стӕй зона Российмӕ кодтон уже. Республикӕ чи рамбылдта, уыдон та уже юност Российмӕ сыдысты. Мӕ дӕр рамбылд. Сывӕллонӕн йӕхи сайда бирӕ разгӕ йӕхи характерӕй куыд басӕттӕ кӕна, куыд бакуса, куы стараться кӕна. Куы хизариг мӕт хъомылы хатт дӕр хизайын бурӕмӕ. Ацӕмӕз йӕ хъомылгӕнинӕгты ӕнтыстыты тыххӕй афтӕ фӕзӕгъы: ӕрвылбоны тренировкӕтӕн алы хатт дӕр йӕ фӕстиуӕг вӕййы спорты сгуыхтдзинад. Спортсменӕн ӕппынӕдзух йӕ фидӕны ӕмбӕлы цардудтыл, кӕцытӕ дзы царды уавӕртӕй райгуырынц, кӕцытӕ та дзы сӕ ӕгуыдзӕгдзинады аххосӕй хъӕуы архайын, фыдӕбон кӕнын ӕмӕ уӕд дӕ къухты бафтдзӕн сгуыхтдзинӕдтӕ. Хуыздӕр фидӕнмӕ тырнындзинад сабийы уӕнгты куы бауадзай, уӕд уымӕн нӕй фӕцудӕн раст фӕндагӕй. Бирӕ дзӕбӕх сывӕллӕттӕй тынг бирӕ. Фӕлӕ раздӕрмӕ гӕсгӕ уӕддӕр ирын слабидӕр у цъус. Фӕлӕ ирын дӕр косӕнбой дам ирын дӕр уӕд зӕджы хъӕмӕ дӕр осӕнбой дам ивгъуыдмӕ дӕр ма цӕ алкӕмӕй дӕр тыхджындӕр сты ирын дӕр нӕхиуӕ дӕр иры сывӕллӕттӕ дӕр. Вӕййын бой дӕ дӕр ма сывӕллон дын ибон иумӕ фӕнды, иннӕ бон иннӕмӕ фӕнды, иннӕ бон иннӕмӕ фӕнды. Можно алкуыдӕм дӕр нӕма бакӕнынмӕ йӕхи зӕрдӕмӕ кӕм тынгдӕр фӕсӕлсти. Музӕджы мӕн ӕмӕ фӕнды хомыл лӕууын. Ин афтӕ дӕр вӕййын байдамӕ иу аз иу матрефа кодта, на иннӕ аз фӕлӕ сывӕллон ӕддӕр радителям куы фӕхыл кӕна, мӕ удӕм сӕвайы, мӕ удӕм суы. Мӕ гыццыл фатурмус кӕна орташы прозасти автоматически уже удыге шабга дӕр нал бакӕнджынис уже йӕхимӕ гӕсгӕ. Уже инджы тестытӕ куы акуы кӕна, тускай тускай, уже интерес йӕхи дӕр кӕна, ӕмӕ уже ӕндӕр рамӕ дӕр. Скорее всего, нал расӕвджынис, фылдӕр хатт афтӕ вӕййын бойда. Сывӕллоны хъӕуы спорт дӕр хъӕуы, мӕ ӕнӕмӕнгӕй ахуыр дӕр хъӕуы. Хъуамӕ ахуыр дӕр кӕна ма хъуамӕ ахуыр дӕр хъуамӕ кӕна ма хъуамӕ спортмӕ дӕр заниматься, спортӕй дӕр хъуамӕ заниматься кӕна. Нӕ бирӕ джах сывӕллӕттӕ, бирӕ тыхджын сывӕллӕттӕ нӕм и, мӕнӕн дойбуг, мӕнӕн олимпийский чемпионтӕ дӕр сройсой, мӕ чемпион бирӕтӕ дӕр алкӕцы спортӕй дӕр. Афтид боксӕй нӕ, фӕлӕ алкӕцы спортӕй дӕр. Тауа мӕнӕн мӕ истун, ну, хъусын кӕны алыран дӕр. Зӕрдӕ рухс кӕны нӕ республикӕйы ӕрыгон фӕлтӕр, канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы ӕндӕр горӕттӕй спорт, культурӕ ӕмӕ зонындзинӕдты фадгуыты цы бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ схизынц, уыдонӕй. Уыдон се нтыстытӕй кадхӕссӕг сты канд сӕхицӕн нӕ, фӕлӕ нацийӕн дӕр. Уыцы ӕнтыстытӕ та сӕ къухты бафтынц ахӕм хорз тренерты фӕрцы, куыд Дзигойты Ацӕмӕз, ӕмӕ сын нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц, сӕ цард уа фылдӕр ӕнтыстытӕ. Спорт у мӕ сӕрды.